Tips hari ini adalah cara untuk meredakan batuk atau menghilangkan batuk dengan menggunakan bahan alami. Untuk itu kita langsung aja dengan cara dan bahan untuk membuatnya. Oke, bahan yang saya gunakan adalah jeruk nipis. Oke, untuk ini saya akan gunakan 2 buah jeruk nipis. Kita akan ambil jusnya. Oke, kemudian sediakan 1 gelas bersih. Kita akan peras ini jus jeruk nipisnya. Oke, jadi ini adalah jus jeruk nipis yang kita perah dari 2 buah jeruk nipis tadi. Oke, kita buang biji-bijinya. Oke. Oke, kemudian bahan yang kedua yang saya gunakan adalah kecap. Untuk ini Anda bisa menggunakan kecap merek apa aja, kecap sedap boleh, kecap ABC pun boleh, kecap Bango pun boleh. Oke. Untuk ini saya gunakan yang sedap aja, karena saya biasa menggunakan yang sedap. Oke. Jadi untuk 2 buah jeruk nipis, 2 buah perahan jeruk nipis, oke, kita akan tambahkan dengan 1 sendok makan penuh kecap. Oke. Kemudian 2 bahan ini kita aduk. Oke, pastikan 2 bahan ini teraduk rata. Setelah teraduk rata, kita bisa meminumnya. Cara makan bahan ini, konsumsikan 1-2 sendok makan setiap pagi, setiap petang, dan setiap malam. Jadi 3 kali dalam sehari. Setiap kalinya 1-2 sendok makan. Bahan ini aman diminum karena tidak mendatangkan rasa kantuk. Jadi kalau minum obat batuk biasa Anda mengantuk, tetapi kalau minum yang herbal seperti ini Anda tidak mengantuk. Oke. Ini juga aman diminum untuk anak-anak. Oke, jadi anak-anak pun boleh minum karena ini adalah kecap dan jeruk nipis, rasanya pun sungguh sedap. Ini dia Bunda Sister semua bahan yang kita buat tadi, jeruk nipis dan kecap. Oke. Bahan ini bermanfaat untuk meredakan batuk. Jika Bunda Sister mempunyai batuk yang ingin dihilangkan dengan cara yang alami, oke, Bunda Sister bisa mencoba menggunakan bahan yang sangat mudah ini. Oke. Bahan ini rasanya sedap. Bahan ini rasanya sedap karena saya biasa mengkonsumsinya di saat saya batuk. Oke. Rasanya sedap, sedikit manis dan sedikit masam. Tapi bahan ini bisa diminum 2-3 kali dalam sehari
sekali untuk meredakan batuk. Okey, dan bahan ini tidak mendatangkan rasa mengantuk. Okey, jadi mudah saja untuk menghilangkan batuk, menyembuhkannya dengan cara yang sangat mudah, sangat alami dan sangat aman. Okey, cuma menggunakan 2 bahan saja, iaitu kicap dan jeruk nipis. Hari ini semoga bermanfaat untuk semuanya. Terima kasih kerana menonton. Sampai jumpa lagi di lain video. Bye-bye.